A la luna no de la función. ¡Un calendario! ¡Un calendario! ¡Mira que soy luna! Sí, esa noche habrá luna. Entonces dinos la ventana para que entre luz de la luna. Muy bien, la otra dificultad es meter un muro en la escena, pues Píramo y Tisbe se hablan por la que da un muro. Un muro no se puede meter. ¿Tú qué dices, Agatilla? Pues que alguien tendrá que hacer de muro. Cremallera, tú eres de muro. ¿Qué papel es ese? Los amantes se hablan por la que da un muro. Sí, tú misma, cremallera. Pones los dedos así, como haciendo una O, y por ese hueco pueden hablarse Píramo y Tisbe. Pero entonces no diré nada. No, pero es un papel muy importante. Vamos, te has de ensayar. ¿Qué hacer estas? ¿Alguna comedia? ¿Ser espectador y tal vez actor si se presenta? Habla, Píramo. Tisbe, acércate. ¡Oh, Tisbe! Empiezan las flores, sabor ojeroso. Sabor oloroso. ¡Sabor oloroso! ¿Cuál es tu aliento, mi Tisbe querida? Espera, oigo una voz. Enseguida vuelvo. ¿Píramo? Jamás se verá más raro. ¿Me toca a mí? Sí, claro. Ah, Píramo, radiante del color de los lirios, caballo fiel que nunca se podría fatigar. Píramo, nos veremos en la tumba del niño. En la tumba de Nino. Pero espérate, eso no lo digas aún. Espera que vuelva Píramo. Si fuera hermoso el Tisbe, tuyo sería. ¡Oye! ¡Papá! ¡Te han transformado! ¡Dios me mata! Le observaré. ¡Ya entiendo! ¡Me quieren asustar! ¡Ponerme burro! Pues pasaré por aquí y cantaré. ¿Qué ángel me despierta de mi lecho de flores? Te lo ruego, canta otra vez. Tu canto enamora mis oídos. A mis ojos tu figura los ha cautivado. Señora, creo que habéis tenido la razón. Aunque en estos tiempos amor y razón no hacen buenas migas. Eres tan listo como hermoso. Hermoso, no sé, pero listo ya me gustaría para saber cómo salir de este bosque. Fuera de este bosque no quieras salir. Te guste o te disguste, seguirás aquí. Espíritu soy de alta condición. El grato verano es mi servidor. Y a ti yo te amo. ¿Con qué ven conmigo? Voy a darte alas para tu servicio, que el hondo mar han de traerte joyas y arrullarte mientras duermes sobre rosas. Flor de guisante. Presente. Telaraña. Presente. Polilla. Y yo. Mostaza. También yo. Pimienta. Yo también. Sed corteses y amables con el caballero. Brincad a su paso. Ante él, dad vueltas. Hadas, inclinadas. Esta es Flor de guisante. Salud mortal, come dulces frutas y bebida por miel. Mi nombre es Telaraña y espero serle útil. Soy Mostaza, sed bienvenido. Espero que seamos amigos. Me llamo Polilla, te deseo un feliz descanso. La luna nos mira con ojos de llanto y lloran las flores cuando llora ella. Vamos, llevadla a mi floresta, pero que se calle. ¿Se habrá despertado ya Titania? ¿Qué habrá sido lo primero que vio? Aquí está mi mensajero. Dime, ¿qué hay de nuevo en la floresta? Que nuestra reina se ha enamorado de un burro. Unas cómicas estaban ensayando una comedia para la boda del duque, la más coqueta de todas. Que hace de Píramo salió un momento de escena y yo aproveché para convertirla en burro. Al volver a Sony y verla, salieron todas chillando como locas, dejándola sola. En ese momento, Titania despierta y el burro se enamora. Esto desbarata mi plan. Al menos rociaste los ojos del ateniense, como te mandé. Lo hice, estaba durmiendo junto a la muchacha. Escóndete, ese es el joven. La mujer sí es, pero él no es el hombre. ¿Cómo me puedes rechazar con lo que yo te quiero? Debería odiarte. ¿Qué has hecho con Lisandro? ¿Lo has matado? Ha muerto como yo, y tú eres la asesina que me has traspasado el corazón. ¿Eso qué tiene que ver con Lisandro? ¿Lo has matado mientras dormía? ¿Cobarde? No ha muerto, por lo que yo sé. Entonces, dime que está bien. ¿Y tú qué me das? El privilegio de no verme más.
¿Para qué seguir la contra el arrebato? Me tomaré un descanso. ¿Pero qué has hecho? Le has puesto el jugo al enamorado. Ve a buscar a Elena, mientras yo hechizo a este. ¡Me voy! ¡Ya me voy! ¡Ya! ¡Mira cómo se acaba corriendo como una flecha! ¡Ya me voy! ¡Rey de las hadas! ¡Elena se piensa! ¡Y le sigue el joven que confundí! ¡Ahora le van a intentar aconsejar los dos! ¡Cómo me gusta este disparate! ¿Por qué piensas que mi amor no es auténtico? Cada vez se ve mejor tus artimañas. ¿Juraste amor a Hermia? ¿Vas a dejarla? Actué sin pensar. Demetrio la quiere. Oh, mi Dios, Elena, ¿con qué podría tus ojos comparar? ¡Qué infierno! Os habéis propuesto ofenderme. Además de odiarme, me insultáis. Eso no es de hombres. Ambos amáis a Hermia y os burláis de mí. ¡Basta, Demetrio! Tú amas a Hermia. Yo con el corazón te cedo mi parte. Te meto alegre. Serán canallas. Para ti toda tu Hermia. Mírala, ¿por ahí viene? Lisandro, ¿por qué te fuiste? ¿Por qué iba a quedarme? Porque me has seguido. No es posible. No dices lo que piensas. Ahora entiendo. Están los tres en el juego para burlarse con los secretos que hemos compartido, Hermia. ¿Nos has olvidado? Nuestra amistad, nuestros juegos de niñas, nuestras voces y almas cantando en armonía. Crecimos juntas. Dos cuerpos, pero un solo corazón. ¿Y te unes a estos dos para herir a tu amiga? Me asombran tus palabras. Yo no me burlo de ti. ¿Más bien tú de mí? ¿No has mandado a Demetrio que me piropee? ¿No has hecho que Lisandro reniegue de tu amor y me siga en son de burla? Merezco lástima, que no desprecio. No entiendo. Eso. Tú persiste, finges herida y sigue con la broma. Siempre es culpa mía. Así que adiós. Espera, Elena. Increíble. Lisandro no mío. No te burles de ella. Te quiero, Elena, pues mira que te quiero. Yo te quiero más que él. ¿Te encanta esto? Quita, gata, suéltame el género. ¿Por qué te pones tan grosero, amor mío? Amor tuyo, aparta, gata. ¿Romeo? Sí, como tú. ¿Anoche me querías y hoy me dejas? Sí, no quiero volver a verte. Amo a Elena. ¡La nona de amores! Comediante, payasa. ¿Payasa dices? Enana. ¿Me insultas, canija? ¿Qué dices? Retarda. Bueno, pero a ver, Hermia, no te pongas así. Yo seguía a Demetrio, pero él me echaba de su lado. Bueno, déjame marchar. Ya ves que boba y simple soy. Pues vete. No me iré. Toma. Blanquea tu sucia alma. ¿Qué has hecho? ¡Aparta, idiota! ¡Déjala en paz, cobarde! ¡Que no me toques! Todo este lío es por ti. No te vayas. No me fío de ti, así que no me quedaré aquí contigo. Pues no sé qué decir. En este descuido, siempre te equivocas o lo haces a propósito. ¡Creedme! ¡Fue un error! ¡Ha sido divertido! Esos dos han ido a pelearse al bosque. Ve y nunca en la noche. Y marearlos de tal modo que no se encuentren en uno al otro. Imita sus voces para distraerlos hasta que se duerman. Exprime esta hierba en los ojos de Lisandro. Cuando despierte, pensará que todo ha sido un sueño. Yo mientras voy a pedirle a la niña Titania y después a liberarla del monstruo. ¿Dónde estás, Demetrio? ¡Habla! ¡Aquí! ¡Infame con mi espada! Lisandro, responde. ¿Dónde te ocultas? ¿Dónde te escondes? ¿Tras un árbol? ¿Estás ahí? Es más rápido que yo. Cuando llego, ya no está. Voy a descansar. ¡Ho, ho, ho! ¡Cobarde! ¿Es que no me ves? Mírame a la cara. Te burlas, pero me la vas a pagar a la luz del día. Ya, déjame, porque ya estoy muy cansado. Qué noche sin fin, noche de fatigas. Que el sueño me libere de mis penas.
Mis piernas no responden. Descansaré hasta tu manita. Cuando despiertes, volverás a amar a la que siempre fue tu amor. Ven y reposa sobre este lecho de flores mientras acaricio tus mejillas y beso tus grandes orejas tan lindas. ¿Dónde está Flor de Guisante? Aquí estoy. ¿Te rasco la cabeza? ¡Y telaraña! Presente, voy a matar a ese abejorro de patas rojas cayendo alto de un cardo y traeré su bolsa de miel. Yo te rascaré la barba. ¿Quieres oír música? ¿Qué manjar deseas comer? ¡Rica alfalfa! Yo te traeré nuestras frescas de las que guarda la ardilla. Dejadme ahora, que me está entrando un sueño. Pues duerme y con mis brazos voy a rodearte. ¡Hadas! ¡Partid! Y marchad por todos lados. Así es como la dulce madre selva te abraza suave a la enredadera. ¡Ay, cuánto te amo! ¿Cómo te idolatro? ¿Ves el espectáculo? Me dan lástima. Le pedí al niño y me lo dio. Ahora voy a deshacer el maleficio. Lo que ha sido, vuelve a ser. Despierta, Titania, mi reina. Mi Oberón, soñé que estaba enamorada de un asno. Ahí está. ¡Qué horror! Deshace el encantamiento. Titania, que suene una música que envuelva a estos cuatro en un sueño profundo. Querido, ¿cómo es que estaba yo enamorada de un asno? Subiremos a lo alto del monte a escuchar la agitada melodía de los perros y sueldos. Nunca había oído tan grata disonancia, estruendo tan dulce. Señor, la que duerme aquí es mi hija. Y ese Lisandro. Y ese Demetrio. Y ahí está Elena. ¿No es hoy el día en que me ha de decir a quien prefiere? Sí, mi señor. Que los despierten con las trompas. Levantaos todos. No se quedó aquí. Hermia y yo pensábamos salir de Atenas. Basta, exijo la ley sobre su cabeza. He tenido un extraño sueño. Ignoro por qué poder todo el amor y la devoción de mi pecho es Elena. Todo es muy confuso. Sí que lo es. Ten libertad, Lisandro, para casarte con Hermia. Queridos amantes, el encuentro es afortunado. Volvamos pues a Atenas. 3 parejas somos. Hoy gozaremos de una gran celebración. Cuando me toque me avisáis. Y las demás. He tenido un sueño que no sabía explicar. Soñé que era... ¿que tenía? Da igual, no lo podría explicar. Bueno. Amigas, el duque ya se
El duque le hubiera pagado bien a Zapatilla por la función. ¡Amigas! ¡Zapa! ¡Gracias a Dios! Os tengo que contar algo insólito. ¡Habla! Pero ahora no, que tenemos que representar la obra. Es verdad, chicas, no comáis ajo ni cebolla, que tenemos que echar buen aliento. ¡Vamos! La historia de estos amantes es asombrosa. Más asombrosa que cierta. Nunca he creído un cuento real. Los sucesos de la noche y las almas transfiguradas confirman las fantasías contadas. Que salgan las cómicas. Damas y caballeros, os presentamos la dolorosísima comedia y la crudelísima muerte de Píramo y Tisbe. Oh, noche enlutada, noche severa, noche que eres siempre, que no es de día. Gracias, luna, por brillar. Me encanta esa luna. Y tú, muro querido, que me separas de mi triste. El muro debería protestar. Oh, Píramo, mi amor. Pues eres mi amor, ¿no es cierto? Por el hueco del muro, dame un beso. Más que un león, parece un gato. Así se ruge león. Así se corre, dice. ¿Fue ese un león quien asustó a mi amada?